Jeżeli na horyzoncie jest Wielkanoc, to ja zapraszam na wielkie rustykalne jajo. Jeżeli lubicie takie ciężkie klimaty, a do tego trochę drutu na ozdobę, to ten film jest dla Was. A, zapomniałam jeszcze dodać o szczypcie niezdecydowania, bo to jajko z jednej i z drugiej strony ma zupełnie niepasujący do siebie papier ryżowy. Ale nie potrafiłam się zdecydować, więc na końcu filmu Was oczywiście zapytam, które różyczki są ładniejsze. Jajko 14 albo 15 cm plus zwykła najtańsza doniczka. Zaczęłam od przemalowania wszystkiego jeden raz białą farbą akrylową, bo ona spełnia tutaj rolę podkładu. Suszę. I teraz jest etap pociaprania tego wszystkiego jakąś pastą. Jaką? Właściwie wszystko jedno. Jeżeli macie modeling, to także super się sprawdzi. Ja akurat użyłam primera, takiego gęstego w formie pasty. On naprawdę super się sprawdza do takich wypukłości. W sumie to plan był inny. Doniczka miała wyglądać tak jak wygląda, natomiast góra miała być przeciągnięta pastą pękającą. No wiecie, pasta przeciągamy, ona pęka i to wygląda troszkę jak popękana skorupka. Ale gdy otworzyłam opakowanie, to okazało się, że resztka pasty zaschła całkowicie, właściwie była już tylko do wyrzucenia. A w moim dekupażowym życiu to nie mam miętkiej gry. Jak się zabieram do roboty, to muszę szybko kończyć, bo przecież co niedzielę emituję film. Trudno, nie ma, że boli. U góry nie ma spękań, jest za to zwykły primer. Mam nadzieję, że i tak Wam się praca spodoba. Troszkę Wam się z tego powodu wypłakałam w rękaw, ale jak wiadomo, ojojane boli mniej, no i lecimy dalej. Foremka silikonowa, mąka kartoflana i masa super lekka. Jeżeli Wam zależy, żeby wyciski z foremki właściwie wyskakiwały same, to najpierw trzeba ją dokładnie opruszyć mąką kartoflaną. Teraz wkładamy masę i to wszystko nam pięknie samo wyłazi. Masa super lekka jest super nie tylko dlatego, że jest lekka, ale także dlatego, że nawet po wyschnięciu pozostaje sprężysta. I zawsze decyzja, czy przyklejamy wyciski natychmiast po wyciągnięciu z foremki, czy może czekamy aż wyschną i dopiero wtedy przyklejamy, zawsze należy do Was. Tym razem przyklejałam jeszcze na mokro, czyli natychmiast po wyjęciu z foremki. I jak to w życiu bywa, taka decyzja ma zarówno plusy, jak i minusy. Plusem jest to, że taka mokra masa pięknie się dopasowuje do każdej powierzchni. Właściwie możemy ją dowolnie wygiąć albo naciągnąć, żeby nam pasowała idealnie. A minusy oczywiście, że są. Jak za bardzo ją dociśniemy, to ją rozplaskamy i z naszego reliefu zostanie zwykły placek. No ale wróćmy do roboty. Przyklejone, wysuszone i bardzo dokładnie pomalowane jeden raz lakierem akrylowym matowym. Po co Ty, kobieto, znowu lakierujesz, zapytacie? A po to, żeby żaden bitumen ani inna pasta postarzająca nie wlazła mi w tą strukturę. Bo na tym etapie dobrze jest użyć albo pasty woskowej postarzającej, albo bitumenu. No właśnie, zaczęłam od pasty woskowej, ale szło mi dosyć wolno. Po prostu w całą powierzchnię muszę wetrzeć pastę bardzo dokładnie, żeby potem ją usunąć, no i żeby ostatecznie została tylko w takich zagłębieniach terenu. To wtedy właśnie będzie najfajniejszy efekt vintage. I dzięki lakierowaniu to ja na tym etapie mogę sobie wszystko wypaprać bitumenem albo pastą tak jak chcę. Oczywiście, że na tym etapie wygląda to nie najlepiej, ale za chwilę wezmę rozpuszczalnik i ten nadmiar zdejmę. Bez problemu tam, gdzie chcę, żeby powierzchnia była jasna, zostanie przez rozpuszczalnik doczyszczona. Mam nadzieję, że każdy taki rozpuszczalnik w domu ma, bo ja go tak normalnie używam do mycia pędzli, gdy używam lakieru rozpuszczalnikowego. No cóż, ten etap pracy nie należy do pachnących. Najlepiej otworzyć okno, bo na końcu może okazać się, że od rodziny dostaniecie czerwoną kartkę za te niesamowite zapachy, które się rozprzestrzeniają w domu. No cóż, ja powiem taką rzecz, która trochę zahacza o herezję. Ja nawet lubię ten zapach i mojemu mężowi także nie przeszkadza. Czy tutaj jest jakaś inna patologia, która uważa, że zapach rozpuszczalnika nie jest taki straszny, jak go malują? Ile doczyściłam, tyle doczyściłam, ale chciałam, żeby niektóre miejsca były takie idealnie białe, więc jeszcze odrobinę białej farby akrylowej, którą nakładam pędzelkiem szczecinowym. Mam wrażenie, że najwięcej czasu w tej pracy straciłam na podjęcie decyzji, który papier ryżowy będzie mi najlepiej pasował.
Tutaj w filmie pokazuję Wam pierwszy przelot przez te papiery ryżowe, ale trwało to dużo dłużej, bo wybór miałam większy i naprawdę nie mogłam się zdecydować, co tutaj będzie naprawdę fajnie wyglądało. Nawet te zajączki mi pasowały. Jak wspominałam wcześniej, tutaj nie ma miękkiej gry. Trzeba szybko podejmować wybór, kończyć film, bo już niedługo niedziela. Akurat w tym wypadku kwiatki musiały być wycięte dokładnie i użyłam do tego nożyka precyzyjnego oraz maty samoregenerującej. Oczywiście zawsze możemy walczyć nożyczkami, ale w wielu wypadkach nożyk precyzyjny naprawdę ułatwia robotę. Wycinam i przyklejam, normalnie tak jak zawsze, klejem do decoupage. Jajko jest duże, bo w tym projekcie to jest 14 albo 15. Wybaczcie, nie pamiętam, nie zmierzyłam, a teraz gdy wszystko jest sklejone, to nie mam jak sprawdzić. Ale na takim dużym jajku wzory kleimy bez problemu, one się nie marszczą, pięknie siadają, zero stresu, miód malina. Suszę, a następnie lakieruję lakierem akrylowym matowym. No i po co, kobieto, znowu to lakierujesz? A po to, bo trzeba to odrobinę podcieniować. A właściwie nie trzeba, można. Uważam, że to będzie wtedy troszkę lepiej wyglądało. A żeby pasowało do całości, to do cieniowania wybrałam taką ciemną brązową farbę, kolor identyczny jak bitumen. W tym projekcie wisienką na torciku jest drut. Nie pytajcie mnie, co to jest za drut. Ja Wam przeczytam. To jest bezołowiowe spoiwo lutownicze do instalacji miedzianych. Średnica 2,5 mm. Ten drut jest świetny, bo jest bardzo miękki. Właściwie w rękach można go dowolnie powyginać. Oczywiście przydadzą się jakieś obcęgi czy cążki, też się na tym nie znam, ale jeżeli nie macie, to nawet na ołówku zakręcicie z tego drutu naprawdę ładne kształty. Czy jest w tym jakiś haczyk? Oczywiście, że jest. Wywinięcie jakiegoś przyjemnego kształtu nie stanowi problemu, ale powtórzenie identycznego kształtu z drugiej strony jajka, to już rodzi problemy, żeby to było w ogóle do siebie podobne. W pocie czoła wygięłam 4 kształty, a teraz je maluję na kolor taki jak jajko, ale trochę przybrudzony. Wygląda na to, że jak zwykle wystarczy wszystko skleić i praca gotowa. Otóż nie tym razem. Jajko gotowe, doniczka gotowa i tu się rodzi pytanie. Jak to ze sobą połączyć? Jak skleić jajko z doniczką, żeby to się wszystko dobrze trzymało? Bo to jest jajko rustykalne, a nie lewitujące. Pomysłów miałam kilka, przymiarek było kilka, a oto jaka wersja wygrała. Drugie życie otrzymał bardzo stary słoik pokleju do deku. Przecież tego nie będzie widać, bo jest w doniczce, ale wysokość znakomita. Jeszcze do ozdoby jakaś rafia albo sisal. Wszystko sklejamy i jajko gotowe. Jeszcze się zastanowię, może dokleję jakieś piórka, coś bym jeszcze dodała, bo mnie korci. Tak czy inaczej, moje rustykalne jajo prezentuje się tak. Która strona ładniejsza? Ta z czerwonymi czy różowymi różyczkami? Piszcie w komentarzu, która strona ładniejsza i czy lubicie zapach rozpuszczalnika. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam, znajdziecie w opisie wideo. Wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą cudowną grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Oczywiście widzimy się w następną niedzielę. Do zobaczenia.